enfants trouvés dans les promenades publiques, les beaux dimanches, on peut voir passer, trop peu mélancoliques, des petites filles en noir. De loin, on croit des hirondelles, robes sombres et grands cols blancs, et le vent met des frissons d'ailes dans les légers camails tremblants. Mais quand, plus près des écolières, on les voit se parler tout bas, on songe aux étroites volières où les oiseaux ne chantent pas. Près d'une sœur qui les surveille en dépêchant son chapelet, deux par deux, en bonnet de vieille, et les mains sous le mantelet. Les cils baissés, tristes et laides, le front ignorant du baiser. Elles vont voir, pauvres cœurs tièdes, les autres enfants s'amuser. Les petites vont les premières, mais leur regard discipliné a perdu ses vives lumières et son bel azur étonné. Les pieuses et les savantes ont un maintien plus glacial, toutes ont des mains de servantes, l'œil sournois et l'air trivial, car ces êtres sont de la race du vice et de la pauvreté, qui font les enfances sans grâce et les tristesses sans beauté. Les berceaux ont leur destinée, et vous ne les avez pas vus, les fronts de mères inclinés, comme la Vierge sur Jésus. Aux sombres âmes stupéfaites, enfants, ne se rappellent pas la chambre joyeuse, les fêtes, du premier cri, du premier pas. La gambade faite en chemise, sur le tapis, devant le feu, la gaieté bruyante et permise, et la gueule qui gronde un peu. Pourtant, ce qui vous fait, si jeune, pareil aux fleurs des prisons, ce ne sont ni les rudes jeunes, ni les pénibles raisons. Ces graves filles, vos maîtresses, vous pouvez leur dire « Ma sœur », sans amour tendre ni caresse. Elles ont du moins la douceur. Une de ces vierges chrétiennes, joint tous les jours, souvenez-vous, vos petites mains sous les siennes, en vous tenant sur ses genoux. Et sa voix, bonne et familière, vous fait répéter chaque soir une belle et longue prière qui parle d'amour et d'espoir. Sombres enfants qui, sur ma route, allez, le front lourd et baissé, je crains que vous n'ayez le doute effrayant de votre passé, que dans votre âme obscure où monte le flot des vagues questions, vous ne sentiez frémir la honte, source des malédictions, et que, par lueurs éphémères, votre esprit ne cherche à savoir si vraiment sont mortes vos mères pour qu'on vous habille de noir. Si ce doute est votre souffrance, que pour toujours le couvent, dans la plus étroite ignorance, mure votre cœur tout vivant. Que par les niaises pratiques, les dévotions d'autel, par le chant des fades cantiques et la lecture du missel, par la fatigue du cilice, par le chapelet récité, à ce point votre âme s'emplisse d'enfantine crédulité, que, ployant sous les disciplines et morte avant le cercueil, vous vous sentiez bien orpheline, en voyant vos habits de deuil.